Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahal azim innallaha ghafurur rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Amma ba'd. Yang saya hormati para tamu undangan, wabil khusus Sayyidul Masyayikh Romo Kiai Selamat Subahi Sarjana Hukum ingkang dalu menika badhe ngastor pembicara hikmah nuzulul Quran ing pengajian dalu menika. Dumateng para jamaah ingkang tansah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allahumma tidak saya sebut satu-satu, dan mudah-mudahan ini menjadikan satu karomah mujadiah. Hadirin wal hadirat, pada kesempatan kali ini kami panitia menyisihkan dana wabil khusus untuk sedekah bagi anak yatim, merupakan satu tindakan kepedulian kita wabil khusus bagi anak yatim. Dan tidak berpanjang kata, kami panggil dan mohon bagi yang kami sebut namanya untuk langsung menuju ke panggung. Yang pertama saya sampaikan kepada Ananda Anin binti Kusrianto almarhum. Kami persilakan untuk menuju ke panggung. Dan yang kedua, kami panggil Ananda Ibnu, putra dari Ibu Tar, RT 42. Masya Allah. Sini masih belum. Beliau ini adalah anak-anak yatim. Mohon maaf, ini kami serahkan secara simbolis, dan insya Allah nanti untuk yang lain kami akan antar ke rumah yang kan menjadi target daripada kami. Dan untuk pada malam ini, untuk mempersingkat acara, maka kami hadirkan dua anak ini. Namanya siapa? Putra dari Mas Kusrianto, kalau saya memanggil Lek. Dan ini yang satu namanya Ibnu. Ibnu siapa? Nokra jenenge siapa? Yang aku enggak ya? Ya, ini yang mewakili Nun Sewu. Kalau belum bisa merambah kepada semuanya, kami dari segenap panitia mohon dibukakan pintu maaf, ya. Mohon dibukakan pintu maaf, karena Nun Sewu ini program ini tidak diperkirakan di awal. Sifatnya Nun Sewu ini satu tindakan, ya sebut saja spontanitas, untuk melengkapi dan menyempurnakan Nun Sewu sodakoe jenengan, jadi tetap sampai kepada anak yatim. Insya Allah yang nantinya akan mendoakan panjenengan semua yang sudah bersodako di area kegiatan pengajian menika, insya Allah Sidratul Muntaha menanti dan Jannatul Na'im menjadi hadiah panjenengan. Allahumma amin. Dan kami panggil untuk menyerahkan kepada Bapak Ustadz Muslim, kami persilakan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Masya Allah, alhamdulillah. Ini secara simbolis, dan insya Allah nanti akan kami lanjutkan, dan kami akan antar ke target-target yang sudah kami tentukan. Terima kasih Mas dan Mbak Yu. Monggo
Mansur Mali dipanggil kalian ibu ya. Barakallahu fikum. Salaman bisu. Mas Ibnu sekolah kita ini jangan salah. Kita hadiahkan sholawat dulu. Salli wa sallim daiman ala mada. Salli wa sallim daiman ala mada. Wa sallimna minal ahwali wal ahwal. Wa sallimna minal ahwali wal ahwal. Demikian yang bisa sampaikan. Bila mana dalam kekurangan, kami hanyalah manusia biasa yang senantiasa menabung dosa. Mudah-mudahan akan diberikan ampunan dan segala sesuatu yang menjadikan kebaikan yang tertulis menjadikan manfaat bagi kita semuanya. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Abi Imam Suryono. Hadirin wal hadirat rahmatullah, ini tibalah hikmah nusulul Quran yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Slamet Subahi SH. Kepada waktu dan tempat diaturkan dan berkenan untuk melanjutkan doa penutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Samudayani para sepuh, ingkang kula bekteni, para kiai, para ustaz, tanpa mengurangi rasa hormat, tidak saya sebutkan satu persatu. Ingkang kula hormati, Mas Kades niki sinau dari pinggang Mas. Ingkang kula tresnani, Bapak BPD dan anggotanya yang saya hormati, Ibu Bapak sedaya mawon ingkang kula hormati. Alhamdulillah, wonten ingkang wekdal ingkang saya menika kula panjenengan sedaya dari niki saged kempal wonten menika majelis kanthi pinaringan nikmat sehat. Allahumma amin. Pinaringan nikmat wilujeng, ugi pinaringan nikmat slamet sehingga panjenengan sedaya saged kepanggih kali Pak Slamet. Moga-moga inyong panjenengan kabeh tansah pikantuk slamet dunya akhirat. Baik Ibu Bapak yang saya hormati, saya akan menyampaikan beberapa hal tentang seputar bulan Ramadan dan nuzulul Quran. Tadi sudah disampaikan tentang Al-Qari ingkang maos Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan.
di bulan Ramadan ini ada 2 peristiwa besar, bahkan 3 peristiwa besar. Pertama, kewajiban puasa. Yang kedua, turunnya Al-Quran. Yang ketiga, turunnya Lailatul Qadar. 3 hal ini kula badhe neraken satu persatu. Sebelum kita lanjut, kita ikuti yang lewat ini dulu. Yang ini iklanan itu banyak bening ini. Baik, acara lanjutkan kembali. Pertama, tentang puasa. Wonten Al-Qur'an niku dipun sebataken surat Al-Baqarah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Niki waktu kula ngaji nang barat, saya pernah ngaji di barat, Pak BPD. Artinya kurang lebih kayak gini. Ya ayyuhalladzina hejal mas'ar amanu anu iman saha jalma sekar kutiba difardukeun lakum ka anjeun sadaya naon asyamu puasa. Aya anu nyaho engke ieu ana sing nyaho tak aya, kembali ke nyaho-nyaho bae. Kesimpulannya begini Bu Bapak, bahwa syariat puasa niki diwajibkan bagi umat Kanjeng Nabi, juga diwajibkan bagi umat-umat terdahulu. Pertama kali sing diwajibkan menjalankan puasa niku Nabiullah Adam alaihissalam. Awal-awal puasa niku mboten sebulan Ibu Bapak, tapi 2 bulan. Niki umpami iki puasa Ramadan niki 2 bulan kira-kira pada gelem apa ora? Anggaran tawaran piye kula pertama kali moh dulu itu 2 bulan itu. Nabiullah Adam diwajibkan puasa dari Allah ini karena awalnya sakit. Ketika Nabiullah Adam alaihissalam pertama kali diturunkan di bumi ini, kula maos wonten kitab tafsir. Pertama bumi sing diinjak nang Nabi Adam niku daerah Kashmir India. Tanggane Jorda Akbar, tanggane Amitabh Bachchan. Ini bintang film tahun 90-an. Kali Sahrukan, kali Mitun niku. Asale kula niku mantan santri Brubut. Zaman kula nyantri teng Magelang, kalau gedung film itu ada film India bintang itu kulo suka bolos ngaji. Dalam film Bali digunduli. Kulo mantan santri Brubut Pak Kades. Iya tekan sini selamat baik kayak itu ya. Sebab jenis selamat masalah. Kemudian Ibu Hawa itu diturunkan di Jeddah. Jeddah yang sekarang itu menjadi ibu kota Saudi Arabia. Saya pernah mengukur antara jarak Jeddah dengan Kashmir niku kirang langkung 2.300 sekian kilometer. Lho apa bisa zaman canggih niku kepenak. Seret kali GPS niku pun kepanggil. Nah ketika Nabi Adam dan Hawa ini ketemu, niki sakit. Nah kalau niku sempat bayangkan Ibu Bapak, bumi sing ambane semene pertama niku ditempati wong loro Adam karo Hawa. Jadi cara wong karang soka sing berangas karangan wong siji bagiane pirang ubin gue. Amba banget mbok. Dan niku sakit. Nabi Adam kali Hawa niku sakit bingungnya kayak apa? Rumah sakit dereng wonten, dokter nopo malih. Akhirnya matur kali Allah, ya Rabbi, inni amrotu bi akli samrotis sajarah. Nuwun sewu Gusti, kula niki sakit gara-gara memakan buah sajarah. Kula kepengin diobati. Allah jawab, ya Adam, in aruta antasbiya amrotoka fasum syahron. Adam, seliramu nek kepengen ngobati penyakitmu puasa 1 bulan. Nabi Adam puasa 1 bulan, tapi sakitnya dari sebut total
Matur malih kali Allah, Duh Gusti kula dereng sembuh. Allah jawab, sliramu puasa maning sebulan. Genap 2 bulan sembuh total. Foto dhisik ya Mas. Ya, asale nun sewu seniki zaman canggih, zaman IT niku ngapi-api. Terutama nggak di foto. Saya pernah Pak BPD Pak Kades. Pas lagi ceramah nang panggung nang podium. Pas ceramah kula difoto niku pas lagi mencicil. Ya Allah, piye ini mencicil nggih. Lho kok betul piye? Niki mau orang mencicil Bang Mas. Oke, saya lanjutkan. Dari sejarah ini, maka orang yang puasa niku sehat. Di samping puasa niku ibadah yang utama, ini salah satu pola hidup sehat. Betul, salah satu pola hidup sehat. Wong nek kepengin sehat niku rajin puasa. Nuwun sewu. Nek tiang kuno niku onten piwulang. Saya pernah dinasehati nang kabine. Nek bocah sih kayaknya mboten ngertos niku. Nduk, nek sliramu kepengin mulya mukti, mangan longan turu longan ngaten nggih. Maksude mangan longan mangane delong berpuasa, wengi-wengi turu longan turune delong nggo nyuwun doa kali Gusti Allah. Tapi nek perintah kali laris niki, nduk sliramu mangan longan malah jo telung piring umpetan nang isor meja. Niku mboten ngertos karena memahami secara tekstual. Nabi Adam sakit niku badhe puasa. Mila Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh, sumu tasiku. Niki dawuh Kanjeng Nabi. Sliramu rajin puasa niscaya sehat. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Orang yang rajin puasa, Rasulullah mengatakan sehat. Kulo nate niku duweni santri puasa 8 tahun. 8 tahun niku santri kulo wonten puasa 8 tahun. Lah piyene pirang tahun aja ditakokaken. Mbok wenangan masalah. Niku kulo duwe santri ringin pindahan saking Purworejo sudah 4 tahun puasa, tenggene kulo puasa 4 tahun. 8 tahun. 1 tahun sing boten puasa niku hanya 5 hari. Idul Fitri, Idul Adha, hari tasrek, karena secara syar'i, secara fikih boten kenging puasa. Larene niku gering sehat. Sampai-sampai selama 4 tahun saya belum pernah melihat laren itu sakit. Turunnya kadang-kadang muda meletak nang mesket, petangnya dijiret genting. Sehat niku. Dia ini sing turun nang kasur becok meriang. Nun sewu. Wong sing istiqomah puasa pasti suatu saat akan dimuliakan oleh Allah. Saya membaca sekian banyak buku. Sejarah orang-orang yang sukses pasti melalui proses riyadhah. Salah satu riyadhah niku rajin puasa. Dan itu. Lare niku masyaallah. Bocah meneng wong ibadah turu sedina-sedina niku namung 2 jam niku. Lare gering sehat. Nuwun sewu kula dipliken niku manggen teng panggenan sing paling angker jero kita. Dipliken sing seliki kula tempati pondok pesantren dipliken. Jere wong pliken iku tanah paling angker. Sebelum kula manggen teng tanah mriku mboten nonton tiyang pliken sing paling mlebu ana. Sering ana boten nang kono irang 20 dina balik jere dolan anak-anak. Dicangking digeret sepeten niku 12 wit. 10 tahun sebelum saya pulang dari pesantren kula mun cita-cita. Kae karang tek tentengi, besok go gawe pondok. Kula mikir angger karangan angker kan dodolane murah ae lho Pak Kades. Nyatane bener. Tahun 2000 Januari kula tumbas tanah niku 80 bin borongan 20 juta. Seniki subin wis 20 juta. Dicangkri niku 12 niku ditegori niku. Oh sing nggo sulu niku setahun niku mboten telas. Lah barang dicangkri tegori masyaallah. Tangga teparone niku pada kesurupan. Lah kula kan ditempuhaken iki gara-gara Pak Slamet negori cangkri. Jadi setare pada munjab. Lah kula kan nonton santri sing adi puasa jenenge Salim bocah Suma BGT. Nih
urusan persetanan urusanmu sama ini. Saya itu melihat dengan kepala. Wonten lari kesurupan, boten saya godhoi sinten-sinten. Deparani teng sandringe kula, boten didongani akan karena istiqomahnya puasa. Ditabok tok bathuke, mari. Wong mikir, piye santrine ampuh kaya dia. Apa mani yang Gak sehingga waktu semua saben wong liwat ketemu aku mandani dhewe. Dari wong kita. Niki rahasia niki iki Bapak. Ayo ngomong lah. Ya barang lari niku wangsul niku ada kejadian serupa. Mboten nonton santri sing bisa nangani hal-hal semacam itu. Lah kepeksane kula kan tangani dhewe. Tedoan ini malah mecicil. Tedoan ini malah mecucu. Posisi kula kentongan donga mecicil, mecucu. Kula ya Allah, yen ngerasa ora mari wong ya isin ya. Jaga image kayak gitu lho. Akhirnya mari karepe dhewek ndek kenangan. Masa oh jeblane piye ora ampuh ya. Si ampuh santrine. Mulane jenengan milih. Ampuh ning ora pinter ning ora ampuh sukan dibegal. Santrine ampuh ning kalau pinternya karo piyene. Piyene pinter senejana kurang ampuh. Nyong takon karo ibune. Bodoh kemutanan karo pinter kelawenan sukan di. Pinter kelawenan, ning bodoh kemutanan sukan di. Nuwun sewu ibu bapak tanpa mengurangi rasa hormat. Bojone kula nyaine kula niku bodoh niku. Tapi nek kurang duwe duit kemutanan banget. Kepada wong kene ya Pak Agus. Kembali ke hadis. Ini menunjukkan bahwa apa? Salah satu bukti kula ningali langsung sange kula wong ahli puasa niku sehat. Mila kula panjenengan sami kalau memang kepengin sehat niku rajin puasa. Minimal Senin Kamis atau hari-hari tertentu itu insya Allah sehat. Kanjeng Nabi pernah ditanya sahabat, ya Rasulullah, kalau tingali kau panjenengan Senin niku sering puasa niku keranten menapa? Kanjeng Nabi jawab, aku lahir dina Senin, mulane nek Senin tak puasane. Ngaten. Berarti nek kula lahir Jumat pon, nek Jumat pon kula tak puasane. Nek Pak BPD ini apa ya? Dina setu puasane. Ke jenenge itbak Rasul. Rasulullah memperingati hari lainnya dengan puasa. Jadi karena lahirnya Senin, puasanya Senin. Nek sing lahirnya Selasa berarti puasanya dina Selasa dan seterusnya. Pun puasa niki sehat. Kemudian yang kedua Ibu Bapak, Al-Quran niku mboten gampang. Memahami Al-Quran niku mboten gampang. Mboten sedaya tiyang Arab niku saged membaca Al-Quran dengan baik. Ini perlu dipahami Ibu Bapak. Ora kabeh wong Arab bisa maca Quran dengan lancar. Ora kabeh wong Arab paham Quran. Mboten sedaya. Sama. Mboten sedaya wong Jawa bisa maca tulisan Jawa. Hono Coroko, Doto Sawala, Podo Jayanya, kowe huruf Jawa apa huruf Korea? Tapi wong Jawa pada tanya apa ora? Sebab apa? Orang ngaji bahasa Jawa. Tidak semua orang Jawa bisa berbahasa Jawa dengan baik. Nek orang ngaji bahasa, saya itu kadang-kadang prihatin nulis Pak Agus. Kalau melihat anak-anak muda sekarang, monggo Pak, moga wangsul, mangke kula kondur keringan itu. Saya tidak mengatakan kalimat ini salah ya, orang pas. Kenapa wong Jawa be ora bisa ngomong Jawa dengan baik? Sebab mboten ngaji bahasa Jawa dengan baik. Mboten ngaji kromo inggil, mboten ngaji kromo sedeng kan ngoten nggih. Sama wong Arab sing ora ngaji Quran iku mboten paham Quran Ibu Bapak. Ada pengalaman menarik ini. Saya alhamdulillah ke ziarah ke Mekah sudah 3 kali. Pertama saya ke Mekah ziarah ke Tanah Suci Madinah tahun 2012.
pas di Masjid Nabawi Madinah niku biasanya nek adzan sholat ngasar itu gasik, tapi mangke iqomah niku hampir 1 jam. Nggo nunggu niku jamaah sing ado-ado saking hotel niku. Ya kula niku gasik dugi mriku kira-kira nang dewek pimpin pengimaman pimpin raudhah. 1 jam kurang lebih menunggu iqomah kan wonten sing zikir, wonten sing wiridan, wonten sing maos Quran. Dan dilalah jejere kula pas niku apa? Tegeleng raine iki. Raine rai Arab lah itu ya. Niku maca Quran. Rungokaken volumenya nyong surakaken kon ki ngrungokken maksude kaya iku. Kaya kurang lebih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sadaya puji etalillahi kagungan Gusti Rabbil alamin anu mengeranan kana sadaya alam wa bihi sareng ka Gusti nasta'inul dan simpuring ala umuri dunya kana pirang-pirang perkara dunya wa dini sareng agama. Kiye terus sedekah juga dingrungokken nyong. Nyong nyaho apa ora manduk-manduk. Nah barang itu sedekah wajib sedela kula tiron sedekahul azim. Kula terus salaman. Saya menyapa. Assalamualaikum ya Syekh. Kan intak yo ini. Nyun sewu Pak, Rika saleh kang ndi. Haula itu. Sekitar kene bae, sekitar kene bae. Wa dan Anda Indonesia Al-Banyumas Jawa Wusta. Nyong sekali Indonesia Banyumas Jawa Tengah. Masuratu di Indonesia. Apa pekerjaan Anda di Indonesia? Surati di Indonesia wa anni wa muddas alatullah bil ilmi. Mana teh cangkem Arab ya. Penggaweane nyong nang Indonesia gue di antara itu mulang santri. Ketika saya mengatakan seperti itu Ibu Bapak, wong Arab ini gumun. Kalau langsung disikep, Masya Allah, subhanallah, mesti nangis. Wong mrikan ku gumun. Wong Indonesia gelem mulang Quran, gelem mulang hadis, gelem mulang ngaji sing dudu bahasane. Ora kabeh wong Arab gelem mulang iku gumun. Khair nyong di kaya kuwi. Apa kaya kuwi. Nah, setelah kenalan selesai sholat asar itu saya diajak. Yes, ya ta'al. Akal haula karena ayo dulur, ayo metu traktir magang udah nyong. Ya, naam, bibit nyong itu. Lambu ngomong apa itu? Itu sempat ngobrol itu. Nah, akhirnya tahu sebenarnya, kula terus juga nomor hak telepon, juga nomor email. Terus ketika saya di Mekah, beliau itu telepon saya. Assalamualaikum ya Ahmad tadhhab ila Indonesia itu. Hei saudaraku, kapan Anda pulang ke Indonesia? Aku mandek mikir dela. Ngesuk bahasa Arab godan. Berarti ngesuk godan sah itu. Ternyata salah, tapi karena paham. Jadi ngesuk itu godan. Kalau kan kamu tanya ngesuk bahasa Arab godan. Berarti ngesuk kan mestinya godan. Ternyata bukan seperti itu. Tapi karena guyu paham bahasa yang salah ini karena makin. Akhirnya kula itu deparan ini tuh. Kula juga wali jajan, sedus, kurma sing paling super, anggur paling super itu jajan. Terus demi duit 1.000 real, kurang lebih terusnya 4 juta itu. Nyong mikir, dia kena gue mancing mengalah manin ya. Tapi beberapa bulan butuh rupiah lah, kelambang namun beri separuh. Ya dari anak kaya lah, 500 real itu, 2 jutaan. Artinya begini Bu Bapak, bahwa orang memahami Al-Quran itu tidak mudah. Milo kalau panjangan sami, maca Quran paham ora paham, ngerti orang ngerti itu ganjarannya gede. Imam Jalaluddin Asyuyuti Nusewu, beliau itu mendikatakan, wong bisa paham Quran yang sebenarnya itu harus menguasai 80 macam ilmu pengetahuan. Wong lek bisa paham Quran tenanan, syaratnya kudu paham 80 macam ilmu
pengetahuan. Ilmu tajwid, ilmu tafsir, ilmu sastra Al-Quran, sastra Arab, ilmu balaghah, ilmu mantik, ilmu usul fikih, ribet. Ya, Kaji Warsito wis apal ilmu pira ya. Jenengan pun apal ilmu pira. Ngamuk ilmu siji be ora butuh. Kula mawon niku ilmu siji niku derek butuh. Paling ilmu tajwid iki. Ilmu tajwid wis sing paham, idhar paham, idgham paham, ikhfa paham. Tapi nek wis mulai mad niki boten apal. Kula sing apal iku mat slamet, mat imam, mat sito, mat lungga enggak apal. Ya bagaimana orang itu apa? Akan bisa paham alur seutuhnya. Milo kula panjenengan sami gandeng boten saged paham Al-Qur'an, wajib derek karo sing paham. Nun sewu, sekarang kan fenomena tidak sedikit masyarakat kita belajar agama lewat internet. Ini bahaya sekali, bisa sesat menyesatkan. Padahal wong ngaji Quran, wong ngaji agama niki kudu jelas gurune sana keilmuane. Nun sewu niki Bapak. Kula ngaji ilmu napa mawon, ngaji fikih, ngaji usul fikih, ngaji tafsir, ngaji ilmu hadis. Berutut kula apal gurune tekan Kanjeng Nabi. Suatu saat kayak gitu, Malaikat Jibril itu sowan datang Kanjeng Nabi. Wonten hadis riwayat Imam Muslim dipun ngendikaaken. Kunna julusan dawuhipun sahabat Umar ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kunna ayasin kuring. Eta julusan nuju cecalikan. Ma'a Rasulillah sareng-sareng Rasul. Ya dora pamer kabeh. Tahun 94 saya mengikuti lomba MTK Musabaqah Qiraatul Kutub. Lomba membaca kitab kuning di Majalengka, Kecamatan Bantarujung. Ada 100 santri, semua dari Sunda. Singkang Jawa siji tok. Kulo juara loro. Lomba sastra Sunda, kulo juara loro. Membaca kitab itu. Kunna ayah singkuring, bahasa kayak itu. Eta jurusan nuju cecalikan. Ma'a Rasulillah sarang-sarang Rasul. Data yaumin dina hiji poe. It'aka tiba-tiba ngadong kapan. Sahara julun jalma lalaki. Sadidu bayadi siabi. Anu bodas pisan kana pakaiana. Wasadidu sawadi sa'ri. Sarang hidung pisan kana rambutnya. Nyawa apa orang dia? Kayaknya kurang lebih. Sahabat Umar itu mendika. Inyong pada dia lagi lenggahan karo para sahabat, lagi ngaji karo Kanjeng Nabi. Ketika Rasulullah sedang duduk mulang inyong pada, tiba-tiba datang seorang laki-laki, sing sangkan para saking pundi boten ngertos, ujug-ujug nang ngarepe Kanjeng Nabi. Mohon maaf. Dulu saya waktu ngaji ilmu hadis niku diperagakan kados niki. Niki waktu Kanjeng Nabi mulang sahabat persis duduknya kayak tahiyat awal kados niki. Niki tiba-tiba Kanjeng Nabi sabuk mulang. Nek Kanjeng Nabi mulang lenggahe kayak tahiyat awal. Sing diulang niku singgah. Lesehan maksudnya lho. Nek kalau kursi aja singgah buket jengkang kayak gitu. Tiba-tiba datang seorang laki-laki langsung ngarepe Kanjeng Nabi. Adu depan dengkule ditempelekaken lajeng sepangan dimulai Kanjeng Nabi kayak terjadi dialog. Ya Rasulullah mal Islam. Wahai Rasul, Islam kowe apa? Kanjeng Nabi jawab, al Islam anta syahada alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Kesimpulannya hadis ini jauh banget.
dari kanjeng Nabi dengan laki-laki tersebut dialog 3 hal. Bicara tentang Islam, bicara tentang iman, bicara tentang Islam, bicara tentang Islam. Islam itu bicara tentang syahadat, sholat, zakat, puasa, haji. Bagaimana orang bisa sholat? Mestinya diceritakan dari hadis ini melahirkan disiplin ilmu fikih. Fikih membahas tentang sholat. Kalau panjenengan sami diulang nang guru-guru kita, kiai-kiai kita, perdune wudhu anak 6 ngaten nggih. Niku sing mulang sinten? Guru-guru kita, kiai-kiai kita, duduk kanjeng Nabi sing mulang. Bicara tentang iman, maka lahirlah ilmu tauhid. Kepriye carane menungsa kon ngerti karo Gusti Allah. Bicara tentang ihsan, melahirkan ilmu akhlak, ilmu tasawuf. Di dalam tasawuf ada toriko. Di dalam toriko onten dikir. Mino kula panjenengan sami pada dikir, nek wong dikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mesti kan ada gedhe-gedhe ngaten nggih. Niku wonten ilmune. Wong bikin gedek ini konten ilmunya tidak sembarang gedek. Maka gedek di dalam bikin disebut ilmu pergedekan. Orang sembarang itu orang. Wong gedek tapi dikira wong gedek atau gedeknya wong dikir, atine ayam, penggalnya tentrem, pikirannya padam. Ini apa nggih? Ada 2 orang gedek-gedeknya padam. Sing siji peteng, sing siji padam. Sing siji dikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Atine padam, penggalnya ayam, pikirannya tentrem. Sing siji ya gedek-gedek, atine peteng, penggalnya mumet, pikirannya ruwet. Sebab apa? Ditagih deparani nang mantri BNI orang nasi bayar. Mau kayak gitu bok? Ya Pak Baskom juga kayaknya ngerasa dong. Bilang bingung ngangsur deh. Masya Allah. Pun. Maka para ulama ahli hadis sepakat berdasar hadis ini bahwa sanad ilmu agama itu penting. Nek diurut kan sini kayak Bapak. Malaikat Jibril mulang kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mulang para sahabat. Kakang nggih. Kanjeng Nabi niku mulang para sahabat, berarti sahabat itu santri-santrine, murid-muridnya kanjeng. Salah satu murid kanjeng Nabi niku sahabat Umar. Salah satu saja. Sahabat Umar duwe santri jenengane Murwah bin Zubair. Murwah bin Zubair duwe santri jenengane Ibnu Syihab Az-Zuhri. Ibnu Syihab Az-Zuhri duwe santri jenengane Imam Malik bin Anas. Terus mengisor. Imam Malik bin Anas duwe murid jenengane Imam Syafi'i. Imam Syafi'i duwe murid jenengane Abu Yakub Yusuf Al-Bueti sing terkenal Imam Bueti. Imam Bueti duwe santri jenengane Junaid Abdul Qasim Junaid Al-Baghdadi. Al-Baghdadi duwe santri jenenge Abdul Hasan Al-Asnari. Abdul Hasan Al-Asnari duwe santri jenenge Abu Bakrin Al-Bakilani. Abu Bakrin duwe santri jenenge Imam Ghazali. Imam Ghazali duwe santri terus mengisor terus. Duwe santri jenenge Sihabuddin. Sihabuddin duwe santri Taqiyuddin As-Subki. Duwe santri Taqiyuddin duwe Ahmad Ar-Romli. Sihabuddin Ar-Romli duwe santri jenenge Samsuddin Ar-Romli. Samsuddin Ar-Romli duwe santri Ahmad As-Sudami. Ini seorang ulama besar di Mekah. Yang dari sanad ini melahirkan ulama-ulama di Nusantara. Maka ada buku karangan santri leler. Beliau alumni Al-Azhar Kairo, Mesir, menulis buku namanya Sanad Ulama Nusantara. Ketika ada ulama besar dari Mekah, onten tiyang saking Palembang, namine Abdus Somad, sanes Abdus Somad uas niku nggih, berguru kepada beliau sing terkenal
Syekh Abdul Somad Al-Falimbani. Falimbani itu Palembang. Ada ulama besar dari Kalimantan, namanya Syekh Khotib As-Sambasi. Sambasi itu sambas. Onten tiang saking Padang sing terkenal Syekh Yasin Al-Fadani. Fadani itu Padang. Kemudian Abdul Somad duweni santri sekang Banten sing jenengane Syekh Nawawi Al-Bantani. Penulis kitab Safina, penulis kitab Tijan Jurori, penulis kitab Sulam Taufik, penulis kitab Tafsir Munir. Imam Nawawi duweni santri sekang Jawa Timur jenengane Mahfud sing terkenal Syekh Mahfud Atur Musi. Termasuk Syekh Mahfud Atur Musi duweni santri sekang Bangkalan jenengane Khalil sing terkenal Syekh Khalil Bangkalan Madura. Syekh Khalil Bangkalan Madura duweni santri sekang Jombang jenengane Hasim sing terkenal Hadratul Syekh Kiai Haji Muhammad Hasim Asnawi. Dan ini dari Syekh Mahfud Termas duweni santri jenengane Ahmad As-Sakur. Ahmad As-Sakur duweni santri jenengane Abdul Fadl As-Sinori At-Tubani sing terkenal Mbah Fadl Senori Tuban. Mbah Fadl Senori Tuban duwe santri sekang Tegal jenengane Masmud sing seniki dados guru besar Thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah Karangrau Banyumas. Seniki yuswane 90 tahun esi bebas. Mbah Masmud Karangrau Banyumas duwe anak wadon delenseni nang bocah pliken jenenge Slamet. Depet bojo. Nah, ilmune kuwi nyambung lewat mertuane. Kan ngoten nggih. Mbah Hasim Asnari kagungan santri namine Mbah Maksum Lasem Jawa Timur. Mbah Maksum Lasem Jawa Timur duweni santri sekang Majalengka jenengane Ahmad Rifangi sing terkenal Syekh Ahmad Rifangi Majalengka. Syekh Ahmad Rifangi Majalengka duwe santri sekang Piken jenenge Slamet. Punya bunyi waktu. Dan itu jadi takuni wong Karang Soka ngerti ilmu kayak tampak Slamet Piken insyaallah nyambung tekan Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Mila Syekh Abu Yazid Al-Bustami itu mendika man la sekho fasehu seton. Barang siapa yang mengamalkan nilai-nilai agama, mengamalkan ilmu-ilmu agama tanpa guru-gurunya setan. Hati-hati nih. Kanjeng Nabi ini ibaratnya lokomotif, burine para sahabat, burine tabiin, burine terus, burine wong priken wong Karang Soka. Asal nyantel ketika lokomotif ini jalan mesti kegawak guna wong iki. Ana wong ngaji kok apa? Sampai ngajine lewat siapa? Sehuna Instagram. Oh, maksudnya sih ngajine lewat siapa? Sehuna YouTube. Tabayatu YouTuban. Wah, kacau ini. Dan ini penting. Kalau panjenengan sami mulane nek badhe titip putrane ngaji karo ustaz utawa kiai kudu selektif. Ngantos satu iki. Sedikit kata. Orang semakin diulang ngaji kok malah semakin wani karo wong tua. Sekarang tidak seperti itu. Karena salah guru. Gurunya tidak punya sanad. Putus. Nah, ini penting. Kula insyaallah sedaya kula ngaji ilmu nyambung karo Kanjeng Nabi. Napa sedaya itu? Ya niki pentingnya bahwa sanad keilmuan bagian daripada keagamaan. Pun kembali lagi bahwa wong memahami Al-Qur'an itu boten gampang. Maka saya sering mengatakan begini Bapak. Kalau ada orang mengatakan mari kembali ke Quran dan hadis. Kan sering bilang gitu. Itu orang sesat. Orang menyesatkan. Bagaimana kalau kita nggak perlu kembali? Logikanya begini Bapak. Mari kembali ke Priken. Berarti saya sudah keluar dari Priken kan? Gitu kok gitu. Mari kembali ke Priken. Kira-kira itu berarti kalau pun tukang Priken Bob. Wong Karang Soka, mari kembali ke Karang Soka, wong metu ben ora. Jadi kalau orang mengatakan mari kembali ke Quran dan hadis, berarti orang itu sudah keluar dari Quran dan
Maknanya ngaten. Masa iya kita langsung kembali ke Quran hadis, wong Quran ora paham. Nun sewu ibu bapak. Tahun 43 Hijriah. Zamane Khalifah sahabat Nabi. Ana wong Arab maca Quran salah. Niki wong Arab iki. Innallaha bari'um minal musyrikina wa rasulih. Harus niku innallaha bari'um minal musyrikina wa rasulih. Niki salah apa bener? Salah ya orang ngerti, bener ya orang ngerti niku ya. Salah. Sing bener niku innallaha bari'um minal musyrikina wa rasulih. Nah niki sing bener niku doma diganti kasroh niki maknanya benteng niki. Nek diwacan yo artine kirang langkung. Orang-orang musyrik memusuhi Allah dan Rasulnya. Tapi nek diwacan niku orang-orang musyrik dan Rasulullah memusuhi Allah. Gamane bukan banget kok. Nuwun sewu. Kalimatnya pada, hurufnya pada, jigane beda, maknanya beda. Contoh, selamat makan, gesek mati. Sing mati selamat apa geseknya? Geseknya. Selamat makan, gesek mati. Mbok sing mati geseknya mbok. Tapi agar selamat makan gesek mati, sing mati siapa? Beda mana? Bagaimana kita akan bisa memahami Al-Quran? Bagaimana kita mengajak ke Al-Quran balik ke Quran? Wong sing ngajak-ngajak dora paham Quran. Al-Quran itu mengatakan fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kalian kepada orang ahlinya. Nah, niki agama adusnya ibu bapak. Orang memahami agama itu dengan akal sehat. Orang krono marem dan tidak marem. Kayaknya mandang kenceng dia ngomongnya, asalnya mandang cicil aku dia. Nah ini. Contoh niki. Wong ibadah niki bukan karena menuruti marem dan tidak marem, tetapi karena tunduk terhadap aturan syariat. Contoh, anak wong lagi kemaruk banget sholat. Lah yang sholat subuh kok orang marem lah 5 rakaat lho. Kayaknya mboten. Aturan orang rakaat ya orang rakaat kudu lah ora marem itu. Sama. Bicara tentang ibadah niku tunduk terhadap aturan syariat. Contoh maning. Bulan Ramadan, kula panjenengan sami niku wajib puasa. Wengi-wengi sahur niat puasa jam 9 esuk awake ndeges. Sowan Kiai Warsito. Nun sewu Kiai. Niki kula awake ndeges kepripun? Kiai ini jawab, yakin bae karo Gusti Allah. Nek pancen Gusti Allah kekuatan mboten butuh. Ayo kowe berduhur kayane ngumumaken inna lillahi. Kiai ini dosa besar. Paham betul? Kenapa dosa besar? Urusan awak gerges dudu wilayah kiai, urusan dokter. Gitu mungkin. Alangkah lebih bijaknya, kue nek awak gerges aja takon karo nyong. Ngana bae sampean meng puskesmas iki lho. Nah, wilayah dewek. Jadi tidak semuanya itu persoalan itu kepada Rasulullah. Kanjeng Nabi niku ngendikaaken, "Idza usidal amru ala ghairi ahli fantadiri salah." Jika persoalan sesuatu diserahkan kepada orang yang bukan ahlinya, tunggu kehancurannya. Urusan kesehatan, dokter, medis. Urusan teknisi, urusan kayak bangunan teknisi. Urusan motor bodol, montir. Pokoknya itu dong. Ya. Ketika kiai saran, dia sampean gue mengpuskesmas berapa mengdokter. Datang kepada dokter atau puskesmas. Kata dokter atau kata para medis bidan mengatakan, "Mas, saya sarankan panjenengan aja puasa." Sebab Pak, nek puasa wong gergese ora mari-mari. Itu kata dokter itu. Walaupun yang mengatakan dokter memuji. Pulang ke rumah, lah wis yakin bae lah puasa baik.
puasane tutup, puasane sah, hukumnya makruh, orang ibadah. Nah ini pentingnya bahwa ibadah niku ngangge ilmu. Orang sekarang dewek malam dan tidak malam. Ketika dokter mengatakan, Mas, kamu saya larang berpuasa sebab mengganggu, mengancam jiwa Anda. Nek puasa bisa bahaya, mengancam jiwa. Dan itu balik lah puasa boy, orang kita ngapa? Maghrib gigi itu. Puasanya sah, hukumnya haram, dosa. Dan itu, ini bahwa waktu ibadah pentingnya ngangge ilmu. Al-Quran sebagai sumber segala ilmu pengetahuan. Pada baik nun sewu ibu bapak, ini bicara fikih ya. Panjenengan lagi nunggoni ini wong mriyang nang rumah sakit dewekan dina Jumat. Panjenengan niku apa? Dewek lho. Boleh tidak Jumatan karena sedang nunggu wong mriyang. Tapi sholat duhur ngaten maksudnya lho. Sebab apa? Ketinggal Jumatan mbok jere sapa, kepengen ganti infus, kepengen pipis. Akhirnya orang nunggoni ini namanya ngudur sangi itu. Gara-gara nunggoni wong mriyang kena orang Jumat. Apa maning? Nah kemarin awal-awal tadi Jumatan oleh pemerintah MUI ngaten nggih mendefisit sebab gembok jadi penularan kados niku. Oh, sing pada ngoceh kaya kuwi. Kita tidak perlu takut kepada virus corona, takut saja kepada Allah. Ini jajal gue. Dikene udah dia ora. Jangan takut kepada ular, takutlah kepada Allah. Rep. Dina apa nggih? Ya jenenge orang nganggo ilmu penting. Nah niki, kula panjenengan sami pentingnya bahwa ibadah itu nganggo ilmu. Nah niki. Pun niki bahwa ibadah itu karena tunduk terhadap syar'i, ngangge aturan agama, ngangge. Kemudian Bapak Ibu yang saya hormati, sekarang masuk kepada nuzulul Quran. Jam 12 kurang 20 menit maksudnya. Kula panjenengan sami niku memperingati nuzul tanggal 17 Ramadan itu diperingati sebagai nuzulul. Pertanyaannya, apakah Al-Quran turun tanggal 17 Ramadan? Mboten. Al-Quran turun bukan tanggal 17 Ramadan. Ada 3 ayat yang menjelaskan tentang turunnya Al-Quran. Pertama, surat Al-Baqarah. Wow, dipun ngendikaken teng Al-Qur'an. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Bulan Ramadan kuwe bulan diturunkannya Al-Qur'an. Tapi kan boten wonten tanggal pinten iki? Lajeng ayat niki dikuwataken inna anzalnahu fi lailatul qadri. Sesungguhnya kami turunkan Al-Qur'an di malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar turunnya Al-Qur'an nang malam Lailatul Qadar dulu tanggal 17 itu. Ayat ini dikuatakan malih inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Sesungguhnya kami turunkan Al-Qur'an di malam yang penuh keberkahan. Kesimpulan dari 3 ayat niki, bulan Ramadan bulan turunnya Al-Qur'an. Sing turunnya Al-Quran kuwe nang malam Lailatul Qadar. Sing malam Lailatul Qadar kuwe malam sing akeh berkah. Yang dimaksud Al-Quran itu turun sing malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan, malam yang penuh keberkahan niku min lauhil mahfuz ila sama ibunya. Dari Lauh Mahfuz sebelum niku turun ke Baitul Izza. Baitul Mizan itu nama tempat yang mulia, atau bahasa anak kantor itu arsip. Itu berarti kan ada antisipasi penting gitu, mesti disimpan di berangkas. Berangkas Al-Quran itu teng Baitul Mizan di langit. Nah setelah turun dari situ, niki dipikir keturunan mengkanjeng Nabi dalam kurun waktu 23 tahun. Sing 17 tahun teng Mekah, sing 10 tahun nang Madinah.
Wahyu pertama turun surat Al-Alaq 5 ayat. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq dan punya. Dan niki sing wahyu turun pertama niku malam 17 Ramadan. Ya berarti hakikine 17 Ramadan niku malam pertama kali turun wahyu Gusti Allah, bukan turunnya Al-Qur'an. Tetapi secara bahasa mantik, bahasa balaghah, itlaqul juz wa iradatul kull. Domongke sebagian tapi sing dikehendaki keseluruhan. Bicara tentang turunnya Al-Qur'an wahyu Qur'an sing dimaksud ya Al-Qur'an kabeh. Ya udah ada bahasa itlaqul juz wa iradatul kull. Domongna sebagian tetapi sing digarepaken sebagian tapi sembilan. Contoh, ana wong gundul. Nek gundul iku manggone teng siran apa teng samparan? Ya. Kula ngundang gundul ngene. Apa abang ngundang gundul tangane wong sing ngundang gundul ya obahe sirah tok kaya gundul yo ora. Ngundang gundul maksudnya ya tangane, ya wetenge, ya sampe kabeh mbok. Dan iki bahasa sastra Al-Qur'an. Nah, iki. Ada dua fase Mekah, fase Madinah. 23 tahun Al-Quran turun. Setiap ayat turun niku dikawal berjuta-juta malaikat. Mino kulo panggilan sami ketika membaca Al-Quran, paham orang paham, ngerti orang ngerti, niku ganjarane ageng. Kulo nanti ngirim ceramah Ustaz, ceramah berapi-api atau api-api Ustaz gitu ya. Orang membaca Al-Quran tidak tahu maknanya musro. Aku batin wong si Ustaz itu ora paham. Nah mboten ngaten. Wong Arab ora paham Quran. Ora kabeh apa mani wong Arab sawung iki kan ngaten nggih. Lene maca Quran ora kudu paham, ora kudu ngerti. Sing maca mawon. Mboten fase pun maos mawon. Nah niku pentingnya membaca Al-Quran. Lajeng ibu bapak iso mati. Wau niku dipungendikaken nang Pak Kades Mas Kades niku. Ibadah di bulan Ramadan niku berlipat ganda. Sampai wong puasa niku sangat mulia di hadapan Allah. Ada 4 golongan manusia yang sudah disiapkan kapling surga. Jadi ibarat kae wong tuku tanah ambak kapling-kapling. Iki sana jenenge piye Pak Wasito, piye Pak Kades, piye Pak Imam. Jadi maksud stempel ini kayak gitu loh. Di surga itu ada kapling yang sudah tercatat untuk 4 golongan manusia. Wonten dawuh al-jannatu mustaqatun ala arba'ati nafar. Surga itu rindu terhadap 4 golongan manusia. Siapa golongan manusia yang sudah di kapling surga? Pertama, talil Quran. Wong sing maca. Wong maca Quran niku warna-warna. Ana sing senenge surat Yasin tok. Ana sing senenge surat Waqiah tok. Wong maca surat Yasin bareng-bareng jenengane Yasinan. Nggih napa nggih? Tiang mau surat Waqiah bareng-bareng jenengane Waqiahan. Tiang mau la ilaha illallah bareng-bareng jenengane tahlilan. Kan ngaten nggih? Tiang mau semanakib sareng-sareng jenenge manakiban. Saya pernah ditanya, ada orang bertanya lewat Facebook saya itu. Pak Ustaz, ada enggak hadis Yasinan? Saya jawab, hadis Yasinan tidak ada. Nek hadis perintah membaca surat Yasin wonten, tapi hadis Yasinan ya orang ana. Nek hadis perintah kon maca surat Yasin wonten. Paham boten kabeh? Iqra'u surat Yasin fa innahu nurul yaumal qiyamah. Bacalah kalian surat Yasin, bahwa surat Yasin itu akan menjadi cahaya di hari kiamat. Wong maca surat Yasin bareng-bareng Yasinan. Pada baik kulo duwe klambi denggo jenenge lambenan. Kulo duwe kupluk denggo jenenge
Kulo besarung sareng lho jenenge. Ketika panjenengan ke toko pakaian, mbak tumbas sarungan yakin orang. Tapi nek tumbas sarung wonten. Paham betul? Artinya bahwa yasinan itu wonten dalile anak hadis diperintah mata surat yasin. Tahlilan hadis tahlilan boten wonten, tapi hadis perintah membaca tahlil la ilaha illallah iku wonten. La ilaha illallah jenenge kalimat tahlil. Subhanallah disebut kalimat tasbih. Alhamdulillah disebut kalimat tahmid atau hamdalah nggih. Bismillahirrahmanirrahim disebut kalimat basmalah kan ngaten. Lah ya, tiang mau la ilaha illallah bareng-bareng jenenge tahlilan karena membaca kalimat tahlil. Nek ditakoni hadis tahlilan ya orang anak, tapi dalil tahlilan wonten. Ini harus dipahami dengan ini. Nah, ini penting. Sami mau yasin bareng-bareng yasinan, mau waqiah bareng-bareng waqiahan. Teng mriki wonten mboten jamaah al-baqarahan. Lah kayane langkah yang kesuwen ya. Kula usul Pak Kades, bila perlu niku ngawontenaken jamaah ikhlasan niku. Lah iya, kumpul wong 50 Gue matakul hukum tentu kali itu. Baru dari pegang wujud magang. Dan dengan ini sejam barang terusan gak niku 5 menit baru gue sejam mandi lagi. Itu namanya jamaah ikhlasan. Betul apa? Apapun bentuknya, wong maca Quran itu sudah dicatat di kaping surga. Masyaallah. Ana sing sebluntung, ana sing sebagian sahabat itu mau Quran itu warna-warna. Ana sing sedina pisan kata, ana sing katame 3 dina pisan, onten sing katame seminggu pisan, onten sing 9 pisan kata, onten sing setahun pisan kata, ana sing ora tau kata kaya wong karang soka karo briken. Kan ana sing ora tau kata, Mbok. Maca Quran ora tau kata, wiji-wiji kataman maca al-ha tekan Fatihah. Niku jenenge kataman nggih. Maca Quran iki ora kata ming melu kataman. Betul apa-apa. Senejana kados niki orang yang dirindukan surga dijamin sudah dicatat di kapling-kapling surga. Allahumma. Yang kedua orang yang dirindukan surga yang sudah disiapkan kapling-kaplingnya di surga niku hafidil lisan, wong sing jaga lisan, wong sing jaga lisan dari perkataan yang tidak baik. Kanjeng Nabi awake bilang, wong nek ngomong orang manfaat lebih apik menang. Saking pentingnya cangkem, saking pentingnya lisan, sampai di kitab Ihya Ulumuddin ada bab khusus membahas tentang lisan. Babu hifdil lisan, bab menjaga lisan. Cara kula dengar ini disebut ilmu percangkeman. Nah ini cangkemnya itu dijaga. Wong gara-gara gendut ya cangkem. Nang kene ora wong padu ning meneng dibakti nek kowe. Ya ora, Mbok. Nah niki, berarti ada rahasia itu Bapak. Kula panjang sami, ada salah satu ibadah sing gampang mlebu surga. Wong nek kepengin mlebu surga gampang, satu saja syaratnya. Nggak usah banyak-banyak. Wiridan ora perlu akeh, dikir ora perlu akeh. Sing penting salat perlu dilakoni bagian apa mboten apa-apa. Ning nek dilakoni dijamin masuk surga. Ada sahabat datang kepada Rasulullah matur, "Ya Rasulullah, duluni ngalang amalin yudkhilul jannah." Nuwun sewu Rasul, kula kepengin dadi joki ngamal sing gampang mlebu surga. Kata sahabat, Rasul menjawab, "Sholli lailan." Sliramu sing rajin salat bengi. Barang dijawab ngaten sahabat menyang, nuwun sewu Rasul, nek salat bengi kula bebuan banget, cobi ampuni niku. Oh ya wis, sunnah haron. Sliramu sing rajin puasa. Jawab maning ngejel maning, nuwun sewu Rasul, nek puasa kula mboten kiat. Liyane niku zamane sahabat wonten tiyang takon kali Kanjeng Nabi, dijawab menyang.
dijawab kenyang, orang kenyang tok ngeyel. Jadi agar sikake wong ngeyel ya anak takute kayak itu ya. Dok kepriwe kan sahabat sampai dia takon jawab kenyang baik. Simpel ngampuni ku Rasul. Apa Pak? Nah ini. Akhirnya kan Nabi senyum. Wis kene bae sahabat. Kalau memang kamu tidak mau melakukan itu, nek siramu kepen gampang mlebu surga, satu saja syaratnya. Apa kata Rasulullah? Kanjeng Nabi ngendika, la takdzub, la takdzub, la takdzub sampai 3 kali. Sliramu ki aja cok kesuwan, aja cok lebih bulan, aja cok muring-muring. Dan ini dasar hadis niki kula panjenengan sami mulai deket siki ora tau kesuh karo medhekil dijamin masuk surga. Allahumma sambil boten kira-kira ora tau kesuh. Jadi wong ora tau kesuh jaminan surga. Ternyata masyaallah ibu bapak. Kula dhewek niku sedina sing ora kebelet kesuh kula dereng saged. Ternyata apa? Tadi kalau puasa itu pola hidup sehat. Ini termasuk ibu bapak. Kanjeng Nabi kan di samping ini perintah ibadah juga ada rahasia. Ternyata wong sing ora gampang kesuwen niku sehat ibu bapak. Salah satu pola hidup sehat juga wong aja gampang kesuwen. Sewalike nek panjenengan kepen gampang mriyang dan dina kesuwen. Jenengan jajal kaya Pak, telung dina medegel karo kesuwen. Ngosi turu be karo mecicil masyaallah. Lho turu be karo medegel. Kayane hari keempat gawang margo. Ditakoni detensi jantung bingung temen. Takoni nang dokter, Pak penyakit apa? Kesuh. Ya Allah. Mulane nek saya wong gampang kesuwen gampang mriyange lho. Tapi kalau panjenengan sami kan sebagai menungsa nggih. Boten saged sing kados niku ada solusinya. Nah, niku ana solusinya niku. Nek wong kebelet medhegel onten obate. Ana tambane. Kanjeng Nabi dawuhaken, "Atfi'u ghadabakum bil wudu." Padamkanlah sifat marahmu itu dengan wudu. Nah, niku. Jadi jenengan nek akhir arep kesu arep mudhug-mudhug niku tambane wudu. Jenengan bawa percaya Pak Bu praktek baik. Kalau bapak karo padu ngomong baik menurut saya Pak nyowinane ngajar padam dia nang arep kesuh kudu dhisik. Dadi ki sedurunge padu ayo kudu dhisik ya. Kayane bar wudu repang lanjut ora padu lalu sidang kesuwe itu ora hidayah. Kayak mulane sing pada padu sering wudu. Yakin mari wong kula mawon sewu Bapak. Kula nek lagi pecucuan karo anak nyai ini punya mutakan tok bah wudhu langsung mari nembe ngomong tok wudhu dan ini mulanya kalau panjang sami angger artinya berdudu karo kesuh tambahnya wudhu apa maning sebagai Pak Kades resiko konsekuensi menjadi orang pemimpin dicaci dimaki itu sebuah konsekuensi nih Pak. Dan ini api ora keton ala seperti itu bukan harus niku bae jenengan sering wudhu orang kira mbok terong itu lho. Ngurusi masa pirang-pirang kok. Saya kan pernah menjadi anggota BPD, paham betul menangani masyarakat. Masa kriken itu 3 kali lipat karang soksa. Dan itu. Ini pentingnya. Bahwa orang menjaga lisan jaminan surga. Mino saking mulyane bulan Ramadan, naumus shaim ibadah. Wong puasa turu beda ibadah. Wasumtuhu tasbihun. Menengai wong puasa adeges orang apa-apa kayak itu ya. Kue itu kayak maca ibadah tasbih. Lebih-lebih yang gue sedalamani mesti Quran ma ibadah. Umai sinang bingit-bingit. Esuk-esuk bingung bloko ma itu sanggah uang. Menang bae sedina ngetungi wong liwat. Sore lapor bapak ke sedina yang ngetung wong liwat kok jam 7:08. Barang bali kok dikandung debat lah dewek ya boleh apa kayak gitu. Menang bae itu ibadah tasbih. Wa harkatuhu barakatun. Oh bae wong puasa niku berkah. Nuwun sewu. Paling akeh sing obah-obah niku ibu-ibu niku di bulan Ramadan.
esuk-esuk menget panganan ngaten ibu nggih. Bar kowe ngumbahi piring, bar kowe terus ngopeni bocah, bar kowe umbah-umbah ya Allah. Ibu isi aktivitas, bapaknya pada ngeleker, mungkin dulu. Yang ngerasa kena dewek maksudnya gitu. Semoga-moga ibunya lebih gampang lebih surga Allahumma. Dan ini, makin ini kulaturakan. Jadi orang nek artinya hidup tambah lebih. Insya Allah itu bisa mengobati penyakit. Mulanya nek wong sabar, orang gampang kesu, sering untuk insya Allah sehat. Ini kurang sampai ini kupak berbeda. Nek pengen sehat, kepengen berkah, sering puasa sunnah, sering wudu. Nah, yakin insya Allah. Kulo dari mertuan itu sangat dosa tahun sedikit tuan. Si berkah. Kulo nak ketakon, nun saya mbak. Kulo udah kan mbak. Mulang anaknya masih delo. Jangan panjenengan kok kulo tinggalin itu berkah. Ini kulo sampai nopo sering wudu. Kulo dari mantune itu Mbah Masud selama 22 bulan. Belum pernah saya melihat Mbah Masud kesulitan. Masya Allah. Kan angel nih, mulanya 90 tahun itu beda. Jadi angel jenengan kepengen gampang meriang, gak dina kesuhon. Nah itu pun. Yang kedua itu orang yang menjaga lisan. Yang ketiga orang yang dirindukan surga niku mut'imil jinan. Wong aweh mangan karo wong sing pencoket. Nah itu. Maka sekarang wong puasa pada kencot kabeh. Sekarang kesadaran masa luar biasa. Ada bagi-bagi takjil. Orang memberi takjil kepada orang yang lapar karena puasa. Jaminannya kapling surga ini masalah. Winginane kula niku jalan-jalan meng Purwokerto. Kula dua anak cilik sing kelas JC niku malah puasane tutup niku. Urung tau medhot. Tapi aku jam 4 wis lenggang kayak itu ya. Kula motivasi ayo jalan-jalan. Saya ini meng Purwokerto, ya Allah. Balik ya di segede panganan. Nang dalan ana mung nyegot aweh nasi kotak. Aweh maning anak kolak. Aweh maning anak iku warna-warna. Aku mikir, ya anggere ben sore jam 4 itu kayaknya orang masak ya. Kayaknya itu loh. Tapi kan rayu patung kena itu ya. Yang dikasih sana seperti itu Bapak. Maksudnya begitu besar keutamaan orang yang memberi makan kepada orang yang lapar. Ada satu riwayat menarik Ibu Bapak. Onten sahabat namanya Abu Hurairah. Abu Hurairah niku nek digambaraken tipene wong niku wonge gering, pucet, ora mitayani, raine rai pencoten. Nun saya Ibu Bapak. Ini sebelum saya melanjutkan ini, kula pengalaman pribadi. Dulu waktu saya nyantri di Pondok Pesantren Magelang, niku the time is kencot. Pokoknya hal dina itu kencoten. Kula niku mondok niku rada sangoni nang bawah biyung ya. Keluargane akeh, sing doragage akeh, kayane ora mampu bawa biyung. Kula nekat. Yung, Pak, ngormat mondok. Sangoni donga bae, yung nekat, temen sangoni donga kok. Oh, saudara sangoni. Ya yang namanya keluarga mikir nang pondok caranya untuk menghidupi diri sendiri. Sing jenis santri utang kan utang madang warung nggih. Madang orang bayar teken. Madang maning orang bayar teken itu. Suwe-suwe apa? Tekenane banget. Orang teken kencot, teken riku kayak gitu ya. Kulo saking bingunge, ajeng nurut batire pada sengkleh kabeh. Kulo saking bingung kencoten niku. Akhire kulo memasyarakat repek jantung. Jantung niku gedang rucuk, gedang kapok nggih. Oh ditendung kambing. Niku kula puasa. Niku mangane jantung tok. Arep sahur godhog jantung siji dhuwur winjang. Wong anane duwene uyang tok. Buka godhog jantung siji dhuwur winjang. Itu bukan sehari 2 hari Bu Bapak. Bukan seminggu 2 minggu, kula kerutan lebih dari 3 bulan.
perut saya itu hanya kemasukan jantung. Untung daerah jantungan. Wong nun sewu, ngosing misinya besar tak gimana. Saya bertahan 3 bulan lebih loh Pak, hanya jantung. Karena anaknya kayak gue. Tapi Masya Allah, inilah mulanya rahasia sistem pendidikan di pondok pesantren tidak bisa diakal-akal dan logika sehat Pak. Kulo gara-gara manjan untuk apalan tambah cerdas. Ini sih, ilmu gampang lebih. Ayo yang itu. Artinya nopo? Teng mriko wonten pengajian setengah bulan pisan. Ada embok-embok dari Magelang. Di pengajian rutin umum itu. Niku apa? Bede niku ngirimi panen teng kula. Melas kayaknya. Jadi waktu itu orang melihat saya, semua orang mengatakan bahwa Rainnya Rain Sopan. Ada sikit Rai Margi ya. Itu sikit Rai Margi. Saya ingat betul, ketika saya lapar, diberi nasi sepiring, ulo serwe kayak apa? Waktu itu menginspirasi saya gendam. Kapanane besok yang mampu, aku beri sepiring yang awet 1 sepiring. Alhamdulillah sedikit sembadan. Saya nambung beberapa santri gratis tak madanginan nyong itu. Jadi dendamnya nyong sembadan itu Pak BPD. Aku biyen beli sepiring nyong bisa awet 1 sepiring kayak gue. Dendam sinakit. Jadi saya setuju itu sependapat. Ketika ada kegiatan seperti ini, ada sebagian rezeki yang untuk santunan anak-anak yatim. Karena betapa pentingnya orang memberi makan orang yang lapar sampai dijamin surga. Kanjeng Nabi mendikaaken mutninil jingan. Abu Hurairah pernah. Abu Hurairah itu 2 hari tidak makan. Beliau itu tidak punya rumah. Beliau miskin, tidak punya rumah, tidak punya skill apapun, hanya satu kelebihan beliau. Beliau itu sangat cerdas. Membuktikan Abu Hurairah itu cerdas. Hadis akake riwayatnya Imam Abu Hurairah ngan Abi Hurairah ngan Abi Hurairah. Nah ini berarti juga cerdas. Pernah niku jam 9 esuk wis rong dina ora madang. Niku tongkrong nang arep masjid nang arep dalan. Sabrana wong liwat ditakoni, ana wong takoni dudu masalah orang ngerti sing ditakokaken. Tapi gue basa-basi, embung dari siapa, nyong takon karo wong yang ngerti nyong kecoten apa-apa. Ternyata wong ora budak tanggap. Ketika Rasulullah lewat, beliau mendekat. Ya Rasulullah, innali masalahkan. Rasul kula badhe takon karo ya Abu Hurairah, aku paham, bisa usah takon. Sliramu mesti kecoten. Ayo melu aku. Disai Kanjeng Nabi jalan kamu ngomong kayak gitu. Kanjeng Nabi langsung lelang surga di hadapan para sahabat. Man at'ama Abu Hurairah dakhalal jannah. Barang siapa yang memberi makan kepada Abu Hurairah, jaminan masuk surga. Nah, mulanya niki sing jenenge ilmu asbabul wurud, cara ilmu hadisnya kronologi Kanjeng Nabi ngendika. Tapi ini ampun diamen secara tekstual. Sapa wonge sing aweh mangan karo Abu Hurairah bakal mlebu swarga. Lah anak eltene nyong langka jenenge Abu Hurairah kaya kowe. Yo bukan kowe maksude. Nah, sing penting kowe memberi makan kepada orang yang lapar. Ketika sahabat mendengar kata ini langsung pada balik golek di panganan. Ada salah satu sahabat bertanya kepada si, ya Soja, halak ta'am, apakah ada makanan di rumah ini? Doko berisi Pak, aku kemukan Nabi, wong sing aweh mangan karo Abu Hurairah, jaminan negeri surga. Tuh boleh di panganan nang rumah, buka setting orang ana panganan. Teng mriki teh sing nganggo setting wonge. Setting niku bahasa Koreane niku magicom. Kowe magicom bahasa Jawane setting. Bukannya bisa ngangkat. Sampai sahabat niku apa? Boleh di panganan. Istrinya menemukan 1 butir kurma bertitik. Menurut saya Pak, namung iki wonten. Wis gawa
sowan Kanjeng Nabi. Nuwun sewu Rasul. Kula namung duweni kormas tunggal ben betiti. Monggo kula aturaken jenengan nggih dahar Abu Hurairah. Kanjeng Nabi ditampa terus deparo. Nggih, separuh nggo mau sampaikan. Separuh nggo Abu Hurairah. Gara-gara kiye Kanjeng Nabi ngendika ittaqun naro walau bisikit tambah. Sliramu kabeh menjaga dari api neraka senajan kelawan sedekah separo kurma. Nah, iki jenenge asbabul wurud kronologi. Jadi Kanjeng Nabi digampangkan sebabnya kepriye. Nah, artinya ketika kita memperhatikan anak yatim, memperhatikan orang-orang fakir miskin, memperhatikan orang-orang duafa, memperhatikan orang-orang yang lapar, ini adalah salah satu ibadah yang paling mudah membukakan pintu surga. Allahumma amin. Jadi salah satu ibadah sing paling gampang buka lawang surga niku aweh mangan karo wong sing kerja, aweh bebungah karo wong sing susah. Nah niku mulane nun sewu Ibu Bapak, kalau di lingkungan kita satu RT misalnya anak wong masih gara-gara kencoten orang anak sing depangan, satu RT dosa kabeh. Bisa ketika akan masuk surga, lawang surgane ditutup. Engko dhisik Pak Wasito biyen sampean kemutan ora, ngerasa ora, tanggane sampean anak wong kencoten, tapi sampean ora perhatikan. Orang ngerti bisa delek lho Pak Wasito. Ya iya. Durai maring kepriwe kaya anak kencoten, oh beres kabeh, ya wis mlebu kelingine. Nah, ini udah di sini surga. Nah, ini pentingnya. Jadi ibadah yang paling mudah orang masuk surga itu peduli kepada orang. Tidak pandang sing peduli ini agamanya apa, sukunya apa, tidak peduli. Dan itu. Apa nek wong arep nulung agamanya apa, ajarannya apa, mau orang sok apa udah, pokoknya itu ya. Nah ini penting. Ya bro panjang. Maka sampai-sampai orang yang memberi makan kepada orang yang kelaparan, Rasul menjamin mut'imil jinan dijamin kapling surga. Ya ini mudah-mudahan ini terus dikembangkan Pak Imam dan Pak Irfan perhatikan anak-anak yatim. Ajora pamer Pak Kades. Tahun awal 2020 kan mulai pandemi ini, ya Allah, saya di Kalibagor itu kan penduduk sekitar itu loh maksudnya, niku miskin segala-galanya, miskin SDM, miskin ilmu, miskin akidah, miskin harta, sehingga ada di situ ada misionaris, ada 64 kakak yang keluar dari Islam. Karena memang apa? Dari kita tidak ada yang memperhatikan. Gawung kencoten, duit berat, duit yang ini mbok. Mereka pinter lah, kabeh agama to yakin. Anu agama pada baik, nek KTP itu ganti kayak itu ya, manut. Tapi bareng gawe tahdidan pada agama terkait itu non muslim itu. Lah jadi adatnya. Artinya mereka itu nuraninya masih Islam, Girokongi. Saya di sana baru 3 bulan saya prihatin. Saya bisa merelawan. Ayo, apapun bentuknya mereka adalah saudara-saudara kita. Jadi kalau sekedar kiai mulang santri, apa ustaz mulang santri, lah itu sudah selesai persoalan. Tapi masalah kita yang kekurangan, siapa yang peduli? Nah, pulau langsung 64 kakak itu sing wis status KTP non muslim itu belum kempalakan maling. Saya sahadatkan undang terus urusi mencapil kembalikan ke agama Islam. Ya setelah itu kan kita punya PR dijorakan bayi yang lebih maling menganak kok. Saya mau beli beberapa ahli ya. Ayo kita bantu mereka. Alhamdulillah saya ngumpulkan. Ada donatur rutin tiap bulan, ana sing awe beras kandi, awe mie instan rokdus, ana sing minyak goreng kumpulaken tak paketi. Hampir tiap bulan waktu pandemi saya datang kepada masyarakat. Assalamualaikum, yuk dia beras seperti gondol, matur nuwun Pak Kiai. Jadi Kiai itu bukan hanya saja mulang, dongane,
cara wong tua ge tutur sembur tapi juga nek bisa umur. Saya Pak Bedede, 3 hal saya lakukan. Tutur, sembur, umur. Nah, itu masalah. Kulo kok akal terputer. Bialah. Kulo ini kenal baik-baik dengan ajudan pribadi Gus Yasin, wakil gubernur. Ya sekarang kan adik kelasnya yang nang pondok. Kang, tolonglah ini jadi wakil beras ya, Gus Wagub wakil gubernur. Oh iya. Alhamdulillah, beberapa hari kulo dikirim setahun. Pakai itu 5 kiloan, bikin kupon. Nah ketika bagi-bagi beras, saya tidak hadir di tempat, cukup orang lain. Nun sewu, Bok, ini titipan saya dia ini, jadi orang kan apa? Ini siasa, trik. Oh dia ini ikhlasan banget ya. Apa yang aku diketahui dari itu, kali itu trik. Nah ketika saya di sana sekarang apa? Saya ada apa-apa orang datang dengan sendirinya. Terakhir saya kemarin peresmian asrama pondok, hadir ada 1.000 orang. Kulo niku mboten apa ngundangi wong, wong pada teka. Ya ini kulo dibagiin apa kayak gitu. Ini namanya manajemen dakwah, penting ini. Nah, maka Pak, kalau orang berbuat baik pasti Allah akan berikan kebaikan. Jadi saya yakin itu begitu Pak Ade. Kalau kita baik, suatu saat pasti akan diberi kebaikan. Saya ingat betul pernah dinasihati guru saya. Lamun salira kaaca naon-naon, ulah ngaharep ke naon-naon. Lamun salira parantos naon-naon, ente luhur ke naon-naon, Allah badhe mapasan naon-naon. Kalau Anda belum berbuat apa-apa, jangan mengharapkan apa-apa. Tapi kalau Anda sudah berbuat apa-apa, tidak usah mengharapkan pun, pasti Allah akan berikan apa-apa. Jadi kalau kita ingin diberi apa-apa oleh Allah, ya kita berbuat apa-apa, kita berkontribusi dulu. Nah ini kembali ini paling gampang ibadah sing mlebu surga niku gawe bungah karo wong sing susah. Wong kencot dibayi panganan. Adike siapa? Kasih makan. Pun. Yang keempat, orang yang dirindukan surga niku ini Ramadan. Wong sing puasa di bulan Ramadan. Ada pintu khusus, pintu VIP, namine Babur Royan, pintu Royan. La yadkhuluha illa shaimun. Tidak akan masuk lewat pintu Royan ini kecuali wong-wong sing puasa. Jadi kula panjenengan sami niki puasa Ramadan ada pintu spesial namanya pintu Royan. Orang yang puasa di bulan Ramadan dirindukan surga, disiapkan kapil-kapil surga. Kalau saya lihat orang-orang yang hadir ini wajah-wajah ahli surga itu. Kemudian daripada makan bae kok kayang kok. Lah sing anu apa imane tipis lah udan turu bae sing apa enak. Ngaji kapan-kapan mani kaya gue. Niki iki. Pun mugi-mugi kanthi kula panjenengan sami peringatan nuzul Quran ini kula panjenengan sami pikantuk keberkahan. Allahumma amin. Dijaga imanipun Allahumma amin. Dipun tetepaken iman Islamipun Allahumma amin. Dijauhkan dari segala malapetaka Allahumma amin. Dan besok kita bersama-sama kumpul di surganya Allah Allahumma amin. Al-Fatihah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ftah lana abwaab rahmatika. Allahumma ftah lana abwaab rizqika. Allahumma yassir lana kullal umur wa habib lana kullal khair. Allahumma yassir lana syarata haramin wa haramihi min qabli an tumitana. Allahumma bayyih muradana wa hasil maqasidana maqasidat dunya wal akhirah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sekarang. Ya Allah ya Rabbi. Kawula nyuwun dumateng panjenengan. Dipun tetepaken iman Islamipun. Ya Allah ya Rabbi. Kawula nyuwun dumateng panjenengan. Dipun ngapurani sedaya dosanipun. Ya Allah ya Rabbi. Kawula nyuwun dumateng panjenengan. Dipun tebihaken saking sedaya malapetaka. Ya Allah ya Rabbi. Kawula nyuwun dumateng panjenengan. Tansah pinaringan keberkahan. Ya Allah ya Rabbi. Kawula nyuwun dumateng panjenengan. Dipun gampilaken sedaya urusanipun. Ya Allah ya Rabbi. Kawula nyuwun dumateng panjenengan. Hasil maksud dunia akhirat. Al-Fatihah. Matur nuwun, mugi-mugi manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi